Malamunaksen. Steve Noor wala yirahata. O wahandonia nan kushego. Shekoyen. O isamasi kuyedi. O Dhiirigelinta kujira. Wakan sheko. Waha isa usodawaniye ashakadiasha iyo dembiilayasha odan. Ine wak maklan. Kolkase farasinti iyo ulamadi e ganunain iago le. Nin kanu dembiilayashu sodaweya o wakla una. Markasu masalkan kulahadle o kuyedi. Nin kine ba tiro ido ala. O midod ka Hallowday. An sagalio sagashinka. Idla de kagategen. O anti Hallowday ka dabategen. Ila uso hello. O marku so hello. An gabehisa saran isago farasan. O gortu guriga yamado. An isuguyeren sahibadisa. Yoderishadisa. Isago kula. Ila farha. Wayo wahan hele lakdeda iga Hallowday. Wahanu dinkule yahai. Sidaso kala. Farhad aya janada kagajeridona. Dembila tobit kena. Inkaban sagalio sagashinki. O an tobit ken bahnain. Anigat dembila banahai. Dembiila wain banahai. Sasawade Dhiirigelinta banka hello. Kaiptan e kitab kiruska. Markala kaipkala banku akrindona. Ila markas rabiga hakubarkeyo. Wanisaki dona markala hadi ilahi ilmo.